masursurutan ti agpinateg kasman awan inggana iti tunggal kanito nga adda kadtoy denga awan man la ari papa tabulsek ni ayat inted kung to'y pusok kukwakam ti kunak ngembidut met gayam manglimlimo nga ayat apay nagsinatan nagtumang ti turungen dagitoy dalanta apay dasaem kenapkes di supapak ni ayat ken panagpinpindatek aday kagayam men di kapan